Dyma'n Cymru ni. This is our Wales. Cymru amrywiol. A diverse Wales. Cymru aml ddiwylliannol. A multicultural Wales. Cymru i bawb. A Wales for everyone. Mae gan bob un ohonom lais. We all have a voice. Pienso que los hombres y las mujeres merecen derechos iguales. 人種差別に反対します。 Vorrei andare nel collegio, però sono molto nervosa. Ich glaube, dass die officiële werken soll frei auf der Jungen sein. नौजवान परेशान हैं कि उन्हें अच्छा काम नहीं मिलेगा मुस्तकबिल में। 我就是比较担心我以后长大了能找到一个什么样的工作。 Mae pob llais yn wahanol. Every voice is different. Mình lo lắng rằng một số trò chơi điện tử là quá bạo lực và có thể khiến cho người trẻ tuổi trở nên hung hăng và có thể thay đổi cuộc sống. Je pense que les jeux devraient mieux comprendre de la pression. Ik zou willen veranderen dat mensen veel meer aan doen met het plastic probleem in het zee en op het land. मैं अपनी परीक्षा तो बाद यूनिवर्सिटी जाना चाहती हूँ, पर आजकल बहुत ज़्यादा महंगाई हो रखी है, इसलिए मैंने डर है कि मैं पैसे वापस किमें कर सकूँगी. Я думаю, что надо построить хорошие велосипедные дороги. Wna'n siŵr bod dy lais yn cael ei glywed. Make sure your voice is heard. ในอนาคตหนูอยากจะเป็นหมอสัตว์หรือไม่ก็แอร์โฮสเตสแต่ถ้าหนูสอบตกหนูจะมีโอกาสได้ทำในสิ่งที่หนูอยากทำหรือเปล่า मैं परेशान होती हूँ बच्चों के ज़हनी बीमारी. أنا خائف من كيف يراني العالم بسبب العنصرية. Chciałbym, żeby wszystkie szkoły podstawowe uczyli język obcego od 5. do 6. klasy. Mình lo lắng rằng mình sẽ không đủ điểm để vào trường tốt nghiệp của mình. Và nếu như mình tốt nghiệp đại học, liệu mình có đủ trình độ để có được công việc mà mình yêu thích hay không? Mae dyfodol Cymru yn ein dwylo ni. Future of Wales is in our hands. This is our Wales. This is our Wales. This is our Wales. Senedd Ieuenctid Cymru. Cofrestru nawr. Welsh Youth Parliament. Register now.